Haia, siwmai, Leo dwi rhag enw fe fo. Fi yn sgwennwr llawrydd o Gaerdydd a fi'n dyn traws. Pryd nes di sylwi bod ti'n aelod o'r gymuned LHDTC+. O'n i wastad yn gwybod o'n i yn person queer pan o'n i'n fach. O'n i'n gwybod bod fi ddim yn ffansio just dynion neu merched. O'n i sort of rhywle yn y canol. Sut wnes di ddweud wrth dy deulu a ffrindiau? Fi'n cofio dod mas i mam fi yn y car ar ôl mynd i gwers drama. A oedd fi'r araith yma wedi paratoi a phopeth a nes i sort of dweud wrtho hi yn blwmp ac yn blaen. Fi'n meddwl bod fi'n bachgen a wnaethon ni aros yn y car am tua fel 2 awr jyst yn trafod pethau. A oedd hi o'r cychwyn cyntaf oedd hi yna i fi. Fi wedi bod yn really lwcus bod fi teulu sydd yn gefnogol a ffrindiau sydd wedi bod cefnu fi ers y cychwyn. Sut mae'n teimlo cael bod yn tŷ dy hun? Nawr fi mewn lle yn bywyd fi lle mae 'da fi ffrindiau amazing, teulu mor cefnogol a fi'n hapus yn y person ydw i a fi'n teimlo'n really cyfforddus yn y corff fi di sort of trawsnewid mewn iddo a fi'n really falch o fy hun. Beth fyddai dy gyngor i unrhyw un sydd eisiau dod allan ond yn teimlo'n bryderus? Cyngor gorau fi erioed i cael yw i bod yn amyneddgar gyda ti dy hun, achos mae fe'n broses a mae o'n anodd. Mae rai bod chi yn ymddiried yn y cymdeithas yma, y cymdeithas a'r cymuned LHDTC+, y cymuned traws, y cymuned queer, bod ni yma i chi a bod cymorth ar gael i chi, a just pwyswch ar hwnna a ymddiried bydd pethau yn gwella, achos bydd e. Mae Finley a'i dad Andy wrth ei boddau yn yr awyr agored a gwneud gweithgareddau ar y môr. Ac bod bywyd wedi newid ychydig i'r teulu yma o Bwllheli ers i Andy ddechrau mynd yn ddall, mae Finley sy'n nawod yn helpu ei dad lot. Efo mynd yn fel mwy anodd i fel helpu fo pethau. A dyn fel helpu fo efo lot o pethau wan. Fel ar y lan y môr, mae yna fel pobl a mae efo'n trio fel mynd a mae yna jyst pawb so dyn trio fel gaidio fo trwy y lan y môr. Pan ma'n ni'n mynd ar y cwch, dyn gorau dweud, mae yna cwch yn dod ffonna, so mynd ffonna. Dyn teimlo hapus, cos mae yna dyn just lyfio helpu dad. Mae'r teulu yn gwneud lot o chwaraeon dŵr ac mae Finley am ddilyn llwybr ei dad yn y dyfodol. Hwylio around the planet. Cyfnod anodd, ond un sydd wedi dod â'r teulu hwn yn agosach at ei gilydd. A Finley a'i frawd Auckland yn hapus iawn i helpu ei tad.